Dewan Banjarmasin meminta pemerintah Kota Banjarmasin menggiatkan kembali pengurangan penggunaan kantong plastik sehingga bisa mengurangi ratik plastik nang masih terlihat di wadah pembuangan ratik sementara. Ancaman ratik plastik ini dinilai sudah membahayakan kota hingga perlu adanya langkah maksimal untuk menanganinya. Dewan Banjarmasin meminta pemerintah Kota Banjarmasin menggiatkan kembali penggunaan kantong plastik sehingga bisa mengurangi ratik plastik nang masih terlihat di wadah pembuangan ratik sementara. Ancaman ratik plastik ini dinilai sudah membahayakan kota hingga perlu adanya langkah maksimal untuk menanganinya. Demikian dipadahkan Ketua Fraksi PKS DPRD Banjarmasin Matari lawan Prima TV jelang tengah hari Kamis 15 Agustus 2024. Sekretaris Komisi 4 DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan, larangan penggunaan kantong plastik melalui Peraturan Wali Kota Nomor 18 Tahun 2016 kebijakannya dinilai masih belumlah cukup karena harus dibarengi dengan sosialisasi secara terus-menerus di lapangan. Selain itu, perwali larangan penggunaan kantong plastik ini hanya ditujukan pada pasar atau toko modern, nang kaya minimarket maupun retail. Sedangkan pada pasar tradisional hanya sebatas himbauan. Matari berharap pula sosialisasi dilakukan pada pelaku UMKM nang mulai marak tumbuh di Kota Seribu Sungai ini, karena kemasan nang mereka gunakan beragam sehingga menimbulkan permasalahan baru. Ya, saya berharap dengan rumah yang menjual kemasan ya, kemasan bahwa sangat diperlukan katakanlah, apa namanya, rumah yang menjual kemasan itu adalah menyiapkan bagaimana tempat atau kantong yang ramah lingkungan. Itu jangan dibiarkan kemudian masyarakat itu kemudian membawa dengan plastik dan semacamnya. Plastik itu tidak akan pernah hancur seumuran gitu nah. Jadi harapannya, nah, mereka harus menyiapkan lah tempat atau kantong yang bisa ramah lingkungan, yang mudah hancur. Matari menyatakan, pemerintah harus mengambil sebuah kebijakan wan solusi mengenai kemasan plastik, serta menggerakkan kesadaran warga untuk mulai meninggalkan kemasan plastik.